toca Felipe Sapico. A mí es Felipe Sapico como que me incomoda, porque yo a él lo conozco por Sapi. A él lo conozco porque me acerco a él, le abrazo y me da un abrazo de oso. Muros marcados con tices, el libro que nos viene a presentar, y bueno, les invito a que lo disfrutemos. Muchas gracias, Patricia. Muchas gracias a todos por estar aquí. El indiferente a Isla Correllero, ese que mira para otro lado o que aunque esté en el epicentro de la catástrofe afirma no ver nada, ese que se encoge de hombros y silba, ese que no siente más que sus intestinos, ese que dice ser apolítico, no meterse en líos, no buscar problemas, ese, el indiferente, ni siquiera temblará a la madrugada en que llamen a su puerta, y por supuesto no será el lechero quien venga a por él. Tengo compañeros de juegos que se perdieron en la memoria, su memoria, y se cambian el nombre, pero no cambian su sonrisa, sus rizos, y nunca, nunca me cambian de nombre. Moderación salarial, moderación salarial, moderación salarial, congelación salarial, congelación salarial, congelación salarial, flexibilidad salarial, flexibilidad salarial, flexibilidad salarial, de rodillas, de rodillas, de rodillas, salarial sin sal, salarial sin sal, salarial light, salarial baja en calorías, salarial de rodillas, con argollas por un mendrugo de pan. Si quieres remediarlo, empieza con el pim, pam, pum. Muchas gracias, muchas gracias. Bueno, yo al editor le dije que quería un libro infantil de estos que abren cosas, elefantes y tal, pero no me entendió y sacó esto. Pero bueno, o sea, lo del papá que salía así, pero lo del elefante no, y sale ahí, boom. Remolques, esparciendo olor a mosto por las angostas carreteras embarradas, mientras las bandadas, con perpleja algarabía, huyen de sus propias sombras y los arrozales despiden a las últimas libélulas que cosen los labios de quien no supo besar a destiempo. Una tarde de entretiempo, con ganas de perderlo todo, volver a fumar con una charla larga e intrascendente, unas birras, unos cubatas, unos whiskies, unos ojos vidriosos, un deseo descapotable, una charla intrascendente a muerte, en una tarde de entretiempo, casi como esta tarde. Siempre las camareras ante la cámara de las cervezas, siempre fuera de alcance o cobertura, siempre sin poder poner unas brignas de coca o speed o ni siquiera un poco de sal para el tequila, siempre, siempre, siempre con ganas de lamerlos. Fue un amor a primera prisa, contra la puerta, raudo y veloz. Nadie mencionó nombre alguno, ni un teléfono, ni un mísero papel arrugado, aunque nunca olvidaré su sabor rotundo. Atesoraba en sus labios el salitre de todos los mares y de algún que otro océano. Me cortaría los dedos y te los dejaría en depósito para ver si los tejías como caricias perpetuas o simplemente los aliñabas en salmuera. En la tapia del matadero está mi amiga, la que escupe versos como si tal cosa, aunque casi siempre le salgan con algo de sangre y un grumo de vísceras calientes. En la tapia del matadero está Teresa Naranjo Pérez, esperando un autobús donde fijarse en otras mujeres que regresan a sus casas también
al borde de la derrota diaria. Hasta mañana. En el maletero llevo un megáfono que esparce palabras de todos los colores y me lo regaló mi amor. Llevo también algunos de mis libros por si algún loco los necesita al pronto para no volver a la cordura. Dos o tres sprays, tres plantillas, pegatinas, un pasamontañas, botas de escalada, dos bastones telescópicos, una cacha con punta de hierro, un paraguas, dos triángulos reflectantes, un chubasquero, una caja de bombillas rotas, piedras de 100 playas y todo lo que olvido. En breve dejaré aquí las raquetas de nieve y, claro, una caja con cadenas que espero no tener que poner. ¡Hay poetas serios y poetas simpáticos! ¡Poetas lúgubres, poetas tambor y poetas trompeta! ¡Poetas que susurran! ¡Incluso poetas que te lamen! ¡Poetas conformados, poetas instalados! ¡Poetas becarios, poetas catedráticos! ¡Poetas que ladran, poetas que mienten! ¡Poetas que llaman a las cosas por otro nombre! Poetas cuerdos, poetas descontentos, poetas que resisten a base de litio, poetas entregados a otra causa, poetas puerta de emergencia, poetas suecos, otros son manchegos, poetas que aullan con luna o sin ella, poetas ribonucleicos, poetas sinceros, poetas mechero, poetas que muerden, poetas que mienten, poetas rocanroleros, poetas cenicero, poetas malitos, sí, sí, malitos, poetas proscritos, poetas póliza de 5 pesetas, poetas dirección prohibida, poetas rechazados, poetas hiperpoetas, poetas asustados, poetas felpudo, poetas gamba seca, poetas desgastados, poetas sin bragueta, poetas monederos, sí, sí, poetas monedero, poetas elípticos, poetas con libreta o smartphone o como quiera que se diga, poetas con tableta, poetas con mandíbula, se me inquieta, poetas en las calles, poetas en los claustros, poetas en las aulas, poetas por pesetas, poetas que rodean, poetas que se atragantan, poetas que rugen, que cantan, que avanzan, poetas. Todos, todas, todos, todas, todos, todas, todos, todas, nada más que poetas. Muchas gracias. Qué rica.